Si to pe fer fas ar kiksoz ki paret inposib, sa mesaz la zis pou twa. Dan lavi, souvan nou gagn bann defi ki paret tro gran, tro konplike ou tro difisil pou sirmonte. Me avek Bondie, nanye pa inposib. Dan Lik 1er, verse 37, li dir, "Parski nanye pa pou inposib avek Bondie." Mem si sitiasion la difisil, Bondie ena pouvwar pou fer seki nou pa kapav fer. Li ouver bann laport ki personn pa kapav ferme ek li fer enn sime kot nou pa ti pou trouv okenn. Fer li konfians pou bann zafer ki paret inposib dan to lavi. Kan to met to lafwa dan li, to pou trouve ki li kapav fer seki personn pa kapav fer. Anou priye. Bondie, mo kone ki to enn Die de linposib. Ed mwa fer twa konfians dan bann defi ki mo santi tro difisil. Mo kone ki avek twa, nanye pa inposib. Amen.